Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom nkauj muam nraug nus los puas yog ib tsoom nkauj muam los yog cov me tub me nyuam cov xeeb leej xeeb ntxwv uas sawv daws tos tos mloog cov dab neeg. No kuv yuav hais ib zaj dab neeg txog uas zaj uas caub kaus qhais. Yog zaj caub kaus qhais ntawm no mas luag hais tias yog puag txheej thaum ub tej laus thaum ub na, luag ua tej qub zej qub zog luag khiav mus ua noj ua haus rau lwm lub zos lawm, ces tseg tej qub zej qub zog, ces tus neeg nquag luag kuj cog tau me txiv xyoob txiv ntoo tseg. Ho tus neeg tub nkeeg tus no nws yeej khiav lawm ces tshuav lub qua tsev xwb. Thaum lub qua tsev nphob lawm ces tag. Yog li no peb Hmoob yeej tsis ua liaj ces peb Hmoob ua teb xwb ces yeej tsis qab siab yuav cog ib tsob txiv xyoob los yog txiv ntoo, ib tsob txiv duaj txiv kab ntxwv dab tsi los tsis cog tseg li. Ces yog li no thaum peb khiav lawm ces tag, ces khiav mus thiab khiav mus ces txog thaum yus laus tuag tag ces yus tsis muaj kauv tes cia, tsis muaj puav pheej tseg hais tias lwm hnub tej me tub me nyuam los txog yog yus pog yus yawg los yog yus niam yus txiv li ntiag tug, hais tias yog muaj ib yam puav pheej hais tias thaum kuv txiv lub qua tsev yog uas cog tsob txiv kab ntxwv no los yog tsob txiv mos coos los yog tsob txiv duaj no rau ntawm qab tsib taug los yog ntawm qaum tsev. Tab sis yus tsis cog ces yus khiav lawm ces cia li tag li ntawd. Lwm hnub qua tsev pab tag luag lwm tus los ua los koj twb tsis paub txog hais tias yog qhov twg. Thaum no yus mus mus tsis muaj chaw kawg yuav rov qab los nyob yus niam yus txiv tej qub vaj qub tsev los yus twb tsis paub txog hais tias thaum kuv txiv tsob lub qua tsev uas cog tsob txiv duaj ntawm qaum tsev yog kuv li na. Yog no kuv muab hais txog zaj dab neeg ntawd rau nej mloog. Yog ib yam li peb Hmoob los ua neej rau ntiaj teb no, kuv los muab tham me ntsis piav pem rau nej, yog leej twg ho tau hnov lawm no ces qhov no yog peb Hmoob txoj kev ua neeg uas peb mus ntsia tom hav toj ntxas na, cov ntxa hluas ntau dua cov ntxa laus. Yog zoo no cov ntxa hluas no mas nws tawm dag zog nws kuj raug ub raug no tuag, tsoo ub tsoo no, tsheb tsoo tuag, lwm vaj uas ho mus ua rog tuag. Thiab tsis tas li ntawd qhov mob uas peb Hmoob tuag tua ib nrab neeg ntawd na, ib yam li peb uas tsis paub txog hais tias yog zoo no ib qho tuaj yus tsis haj xav yus nyob li tej yoov tom ua npawg yoov tuag xwb los tsis paub. Ib qho tuaj kuj yog uas nyob li ntawm uas yus tej niam txiv pw ua ke ho kem cev tuag. Mas kuv qhov no kuv los muab tham hais qhia rau nej mloog nawb, peb Hmoob yeej muaj tas li. Peb tuag rau txoj kev no peb twb tsis ceev faj txog hais tias yog tuag rau txoj kev no. Yog zoo no thaum peb mus hoo maum ces peb mob no peb mus hoo maum ces nais maum muab dai dej kiag tuag kiag xwb. Ces peb hais tias yog nais maum muab dai dej tuag tab sis yog zoo no yeej vim yog peb tsis paub. Ib yam li yus cem ces no mas nws muaj ob peb yam os. Yus mus mus los sab yus nrog poj niam pw, ces yog zoo no thaum no twb cem cev lawm los yus tsis paub. Tej tug nws los pw tag ces cia li txias li txias tuag, ho tej tug nws ho los txog los nrog poj niam pw, tej zaum nws yeej hnov zoo li uas yeej los tas lawm tab sis nws cia li cem cev uas mas nws tsis yog hais tias peb Hmoob hais tias cem cev lawm no, tab sis nws tsis yog li ntawd, nws yog huam uas sob ib ce tuag xwb. Yog zoo no ib yam yog mus los sab sab nrog pw ces tuag. Yam ntawd yog koj paub hais tias hnov kom kuav cuag pab sab kav theej los, sab kav theej khawb los lawm lauj no ces txhob thau tawm na. Ces nrhiav koob coj los nkaug yus tus kaus tw kom ntshav liab vog, kom los me ntsis ntshav tias dim pa ntshua ntawd zoo tsis tuag. Ho yog koj muab thau tawm no no ces tuag na. Ib yam tej kos lab nim ib yam yus sab sab yus ho mob ib ce xav nrog poj niam pw, ces nrog poj niam pw tag tej zaum cia txias li txias txias li txias tuag, tej tus ntawd los muaj. Ces cia li yus yam khoom cia li tuag lawm li lawm ces yus cia li tus niag txias li txias me ntsis ces tsis meej pem ces tuag. Ho ib yam kub li kub kub li kub kub li kub me ntsis ces cia li tus niag tsis meej pem tuag. Mas ib yam ces ho yog sab tsam luag tej ceeb yus ho ua hais tias tsis tau los ces muab sib seeb tso tseg lawm ces cia li cem ces tuag muaj ob peb yam. Ces peb tsis paub txog hais tias ua li yog yam twg ces peb tsuas paub hais tias yog ua cas pheej yuav kub li kub tsis paub haum. Thaum yog zoo no thaum kuv tus uas kub li kub kuv muab tiav hais tias kub li kub xwb, ces tus kub li kub kub li kub ntawd mas tus yam khoom lawv yeej tuag lawm na, tab sis kub li kub kub tas, yus tsuas no no li no tab sis ces kub li kub. Ces yus xyuas ntawm yus ob txoj leeg caj pas uas dhia ntawm no, dhia ntoj nraws xwb ces yog phim poj niam. Ces thaum zoo no yus muab zaws leeg ib ce, txov yus cov leeg ib ce tag, ces yus tso zis haus. Yog hais tias tus uas yus nrog pw ntawd haus tus ntawd li no ces 30 nas this xwb twb zoo lawm. Ho yog haus lwm tus li no ces nws yeej zoo tab sis yog 30 nas this mam zoo. Ho yog tus kheej ntawd, tau tus kheej ntawd li, yog tus poj niam ntawd phiv plab khov tas lawm no ces muab tus txiv li rau haus ces 15 nas this xwb twb zoo lawm. Ho yog tus txiv phiv poj niam los muab haus ces yog muab tus txiv cov zis rau haus ces 15 nas this xwb twb rov zoo li qub lawm. Ho yog tsis muaj, tsis li ntawd muab tso lwm tus cov zis rau haus los yeej zoo yeej tsis tuag, yeej li 30 nas this rov yav saud mas zoo tab sis kuj tsis tuag na. Nyob li ntawd cov me nyuam me tub me nyuam uas los yog ib yam nkaus, muaj tej tug me tub me nyuam uas nws ib yam li nws cia li uas nyob nyob nws cia li uas quaj li quaj quaj li quaj no. Mas kuv muab hais rau nej hais tias txhua yam li uas ntawm tus txiv neej thiab tus poj niam ntawd ces tso zis rau haus zoo txhua yam na, zoo txhua txhua yam phim poj niam ntawd ces yeej tsis tuag, tus twg tau haus ces tsis tuag. Ho yog hais tias tus twg ho yog tias kom nim ho phiv li ntawd lawm ho paub tsis txog los uas hu xov tooj tuaj rau kuv, qhib nab tuaj rau kuv, kuv saib kuv mam qhia nej kho nej tsis tuag. Xuas ntau pheej tab phiv tuag, muaj ib tug me tub nws pais them teb ces ib chim nrog poj niam pw, ces ua npaws ces kub li kub ces mus nag maum kuaj ces ua cas npaum loj tsis nce. Ces nag maum hais tias tsis paub li no ces coj los txog kuv mas xyuas na, ob txoj leeg ntawm caj pas no dhia ntoj nraws xwb ces yog phim poj niam. Kuv muab zaws tas li 30 nas this xwb, nws twb ho zoo, nws twb rov nws tom teb lawm. Tab sis nag maum tsis paub li, nag maum muab yog nag maum uas zoo li ntawd nag maum los muab tso dej ces tuag kiag tam sim no na. Cov uas tuaj txog twb tsis tau heev lawm ib me ntsis nag maum tso dej ntsis ces tuag lawm ces yog ua li ntawd xwb os. Zoo no ces mam no thiaj xiam cov neeg rau ib dab neeg ntawd yog ib qho nws twb muaj mob lawm los nws yeej tsis caiv ncauj li, noj tej yam ntsuag qaub los puas yog noj pom lem pom kheev thiab nqaij tsw lwj tej los nws yeej lam tau lam noj. Ces zoo no phiv ces thaum no ho tsis paub kho lawm ces thiaj tau tuag rau ntiaj teb no tseg na. Yog kuv muab tham li no qhia rau nej, cov ho tsis kheev noj heev lawm los ho tuag, cov kheev noj dhau lawm los tuag. Mas tam sim no qhia rau nej hais tias cov mob no, nws tam sim no nws muaj ib co mob raws plab liab. Cov raws plab liab tam sim no saib nej puas tau paub tsob xab pwm chom. Xab pwm chom uas tos tos ncauj zoo li tus qos dej tsawv tej cog tej tsob ntawm tej ntawd los muab lub mag hauv ib qho me me uas luaj li ob lub nplej coj los uas txhoov coj los cia li nqos ces muab li ntawd ces pov qhov ncauj ces lawv dej nqos ces plaub qhov plab liab ntawd zoo lawm ces nws tsis laib mus hoo maum ces tsis xiam nyiaj na. No kuv qhia rau nej, tab sis cov mob no yog tsis paub kho ces theem tuag los muaj. Tej tug ces cia li ua tso quav ntshav li, ntshav ces ib ntsis ces qhov quav khoob lug ces ib ntsis ces cia tuag. Yog me nyuam yaus noj tsis laib pem tuaj no ces koj muab ua ib qho kua me me, me me li uas lub txhuv nplej xwb ces koj muab ua kua, muab xws li txaus rau nram lub ncauj qhov quav mob tab tsam li uas ib tug ntiv tes no ntawd xwb nws mob plab liab. Ces yog no kuv yuav hais txog ib yam li dab neeg cov me nyuam quaj quaj ntawd nws muaj ib zaj khawv koob ua rau kom uas mus liaj mus teb mus ub mus no yus me nyuam quaj quaj taug los yus ua rau ces me nyuam ntsiag, me nyuam khawv koob daws dab ntawd. Saib nej tus twg ho xum cais no los ho uas khaws coj mus siv, kuv siv los mus no zaj ntawd cov poj niam uas raug dab uas tsog lawm los yeej zoo, ho cov me nyuam uas coj mus qhov twg quaj quaj los los yeej zoo. Ces kuv yuav piav me ntsis cov dab neeg uas zaj khawv koob no rau nej. Yog leej twg khaws, leej twg nyiam no los ho khaws coj mus coj thiab ho nrhiav tsis paub tseeb qhov twg los ho nug hu tuaj nug kuv los tau na. Yog no kuv hais lub zaj ntawd ib rab riam thiab tu xyab. Mas no nws hais tias txheev cos txheev leej txheev cos vam leej txheev tos xyuas lawv pab maj ngu tim txwm. Txheev puj cos li cos tom tom puj cos li txheev cos cuaj xyuas tais huab peem muj seej txawm xwm teem muj seej xeem muj seej txawm feej feej si cw cw yim leem txheej ceev tsim los lees txhij. Thiab yog zoo li no, yus mam ntes thawb no ib suab ntawd, tej lub sab tod tej peb teg tais teb ntawm qhov rooj quas ntua, quas neej neeg teb quas dab rau dab chaw, quas neej neeg sab quas dab dab nrag kom neeg ntxhi chiv tsis tso dab qab quas dab ntxhi tus tsis tau neeg lwm, kev neeg ntxhi chiv tsis paub dab suab quas dab tsis paub neeg npe, quas ntua, tus xyab txhos sab tod rab riam txhos sab tod ces me nyuam ntsiag lawm. Ces nej cov uas ua liaj ua teb xuas ntaus peb Hmoob mus ua liaj ua teb ces me nyuam quaj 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 me nyuam tuag lawm los muaj. Ces no kuv mus kho kho, kuv no yog ib tug neeg uas kho teb kho chaw, yog ib tug txiv neeb kho cov uas tsis muaj me nyuam los kuv yeej kho lawv coob leej, kho cov ho muaj me nyuam yug yug los tuag lawm los muaj, cov ho muaj nchuav muaj nchuav lawm los kuv kho tau. Ces niaj mab niaj suav hauv no los yeej caum kuv xwb. Tab sis mas yog zoo no, thaum uas raug lawm no ces nej uas tus twg ho xum cais no los ho tiv tauj tau kuv. Ho tus twg hais tias kuv deb heev lawm, tuaj tsis tau lawm, ho xav paub no los ho hu tuaj rau kuv, kuv yuav qhia tau tuaj rau nej tib si. Rau qhov tias peb cov Hmoob muaj ib co tus yeej tsis tau paub li, pheej yuav mus tos hoo maum xwb, tej no hoo maum kho tsis tau. Ces yog zoo no ces ua txog qhov kawg thiaj xiam me tub me nyuam tas li. Ces yog zoo li no, nej uas yeej meem khaws coj mus siv, yog tus twg ho xum cais yeej meem nug tuaj kuv yuav qhia txhua txhua yam tau rau nej coj mus siv rau nej lub cuab yim neeg kom nej tsev neeg vam huam ntxiv thiab kom tau me tub me nyuam nrog luag yuav, thiab yus mus rau qhov twg los yus txawj tej ntawd lawm ces mas no dab los yeej tsis raug yus tub me nyuam li lawm. Yog no kuv tham qhia rau nej hais tias ho pob txha ntses ho daig caj pas lawm los yeej paub tib si na. Ua no ces kuv qhia rau nej hais tias nej xav kawm zaj pob txha ntses daig caj pas los kuv qhia tau rau nej. Nws hais tias uas xaab kis nyaj kis taim khwm xwm kis xib kis taim dum khav qhov kuv kuv peb huas loo xa tub xa tub xa tub. Ces koj ua peb zag tas rau, ua peb zag rau ib diav dej rau muab haus tag nrho, muab rab diav rau haus tag nrho muab tsa hlo nraum xwb qwb. Ces rov qab ua peb zag rau ib diav dej dua rov qab muab rau haus, ua peb zag muab rau haus tag nrho ces koj sawv tseem tig ib ncig tag, ces mas no koj sawv tseem dua nraum zoov lawm. Ces yog zoo no nws yuav tsum zoo tib pliag xwb ces nws pawv lawm. Ces hmo no kuv qhia me ntsis no rau nej xwb ces kuv yuav uas mus hais dab neeg hais txog yawg Caub Kauv Qhais nyob lub qub zog yawg Tswv Txiv Duaj na. Kuv yuav hais zaj no rau nej mloog hais tias puag thaum ub tej qub zej qub zog nws zoo li cas na. Yawg Caub Kauv Qhais, Caub Kauv Qhais no mas lawv tias tus Tswv Txiv Duaj ntawd lub zej lub zos nws khiav tag lawm. Tab sis yawg ntawd no mas nws ib tug neeg tsis muaj poj niam, yog ib tug neeg txom nyem, tab sis nws kuj txawj ntse. Lub zej lub zos khiav lawm tag lawm tab sis nws nyob ib leeg. Tsob txiv duaj ntawd nws siav liab liab los nws muaj ib lub khaub cij nyob rau nws lub hnab ris. Npaj no nws lub khaub cij ntawd mas yuav muab noj los tsam tas ces nws pheej tsis noj muab saib. Ces mam no tsob txiv duaj siav siav, ces mam no tsob txiv duaj ntawm liab liab na. Ces mam no nws mus pw hauv tsob txiv duaj qhov chaw zeeg hauv. Nws txawm hais rau tsob txiv duaj hais tias, tsob txiv duaj, kuv hais rau koj, yog koj xav kom kuv zov koj na, koj yuav tsum zeeg kom nkag kuv lub qhov ncauj no, kuv rua ncauj hauv no tos lawm na. Yog hais tias koj tsis zeeg nkag kuv lub qhov ncauj no, tej zaum kuv yuav tsis noj koj. Ces koj yuav tsum zeeg kom nkag kuv lub qhov ncauj no es kuv thiaj noj koj na. Ces npaj no yawg Caub Kauv Qhais ntawd nws thiaj li tab pw hauv tos. Tab pw hauv tos ces txiv duaj poob los xu zog tes tsis noj noj, poob tom tes los tsis noj. Koj poob kom ncaj kuv lub qhov ncauj no kuv thiaj noj koj. Yog koj poob tsis ncaj kuv lub qhov ncauj no kuv yuav tsis noj koj. Ces yeej tab tom lub txiv duaj poob rau lub qhov ncauj. Tab sis txog thaum no, tos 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 txog thaum tsob txiv duaj twb zeeg yuav tag, ces npaj no nws tsis muaj ib lub yuav poob ncaj nws lub qhov ncauj li. Ces nws thiaj li cem tsob txiv duaj ntawd hais tias, koj tsob txiv duaj ntawm no, yog koj tsis poob ncaj kuv lub qhov ncauj ntawm no kuv yuav tsis noj koj, tab sis kuv ho yuav tsis zov koj lawm. Ces koj nyob na, zaum no tsov plis mab puam yuav los noj yuav los khawb koj, ces koj yuav tsis muaj tswv lawm lauj. Yuav tsis muaj neeg tu koj, hav nroj hav hmab yuav zov koj ntag, ces koj tsis mloog lus li. Thaum no hais no rau tsob txiv duaj tag ces nws thiaj ua ib siab sawv kev lawm. Ces yawg Caub Kauv Qhais pais pais, ces mam no zej zog nyob deb thiab tsis pom qab yuav mus qhov twg, yus tsis muaj kwv muaj tij, ho yuav tsis pom qab mus rau lub zos twg li. Ab, yuav ua cas, pais xav xav, pais pw ces muab lub qhov cij los saib yuav muab noj los tsam tag, lam xawb me kaus xyoob kaus ntoo, me nplooj xyoob me nplooj ntoo los noj. Ces pheej tab ua li ntawd lauj. Ces ua ces mam no muab lub qhov cij coj los tso rau ntawd ces lub qhov cij muaj ntsis lwj lawm. Ces los los kua ces mam no yoov pheej los ntsauv ntsauv. Ces yawg Caub Kauv Qhais thiaj hais rau cov yoov ntawd hais tias, yoov, kuv hais rau nej na, cas nej yuav tsis mloog lus li. Nej tsis txhob noj noj kuv lub qhov cij na, kuv twb yog tus tswv los sav kuv twb tsis noj na. Es nej tsis paub xav txog hais tias luag twb tsis noj, yus ho yuav muab noj li ne. Nej tsum ne, tsam kuv ntaus nej, nej tsis paub hais tias kuv muaj zog npaum li cas. Tab sis yoov tsis paub ces yoov pheej tab los noj, yoov tab los ntsauv tej niag pawm. Tsum tiag tiag lawm, kuv ntaus nej, nej tuag ntag. Ua cas nej yuav liam npaum li nej li? Tab cem cov yoov ntawd yoov tsis paub, tib npuaj tej rau ces tuag xya tus yoov nkaus. Kuv no tsis yog ib tug neeg dog dig na, kuv ntaus ib teg los mas tuag xya tus tag nrho. Ub, los rau xya tus teb tuag xya tus, kuv keej thiab na. Yawg qhuas yawg tas zog npaj no, yawg ho txawj ntawv thiab, yawg twb kawm ntawv tas maus neej maus xoom thiab, yog li yawg sau tau ntawv hais tias ib teg tuag xya tus rau ntawm yawg hauv siab. Ces npaj no thiaj hu ua yawg ib teg tuag xya tus. Thaum ntawd ces yawg sau li ntawd ces lawv hu ua ib teg tuag xya tus, niag yawg ib teg tuag xya tus. Npaj no yawg Caub Kauv Qhais ntawd pais pais, ces npaj no tab tom ob tug niam txiv nyav tuaj mus nrhiav noj. Ob tug niam txiv nyav ntawd nws yeej nyob rau thaj tsam ntawd, nws yeej tuaj mus nrhiav noj, yog muaj neeg tuaj mus ces nws yeej muab tom noj tag li. Ces luag tsis paub hais tias yog tus dab tsi, pheej muab liam hais tias yog tsov tom los yog ua cas, tsov tom tsov tom. Npaj no pheej muab neeg tom los mus yug cov me nyuam ntawd. Ces npaj no ua cas Caub Kauv Qhais los txog ntawm ob niam txiv nyav pom niag maum nyaj ua ntej, niag txiv nyav lawv qab ces Niag maum nyav saib na, ub, neeg koj txiv, tsuag tsuag ib tug thiab xwb ntag, wb ces tau zaub tag zaum no. Tab sis ob tug nkaum twj ywm tos los txog ces ob tug yuav mos tom lawm xwb. Tab sis thaum Caub Kauv Qhais los txog rau zes no, niag maum nyav xub ntsia niag txiv nyav mas yeej npaj hais tias yuav tom xwb xwb li. Tab sis ua cas niag maum nyav ua zoo ntsia ntawm hauv siab no muaj ib kab ntawv no ntawd. Ua li cas li sau rau ntawd hais tias ib teg tuag xya tus no. Koj txiv, koj sim saib ntawm nws hauv siab seb. Nws hais tias ib teg tuag xya tus, teg tuag xya tus ntag. Ua, koj txiv, wb thab nws ib me ntsis ne. Zoo tsis zoo nws keej li nws hais tias wb thab nws teb wb tuag, wb cov me nyuam tseem tuag tib si tom tsev thiab mas. Hu, ntshai kawg. Niag txiv hais tias, yog, muaj li koj hais tiag koj niam, ua cas lawm sau li ntawd ne? Yog keej tiag los keej dag. Wb yuav cia li yuav teb ntsia nws, tsam nws keej npaum li nws hais tiag, nws teb tuag xya tus ces wb tuag tib si, wb cov me nyuam tuag tag nrho. Tab sis koj niam, txhob ntshai txhob ntshai, yog li ntawd cia kuv mam li nrhiav lub tswv yim uas wb noj yaj yooj yim tshaj plaws uas nws tsis ceev faj, wb mam cia txias txias wb mam noj yaj yooj yim kawg li na. Yog li, yog li. Koj niam, cia kuv mam hais lus, koj tsis txawj hais lus ces tsam ceeb ho khiav lawm thiab. Ces nyav txiaj kiag ua tus neeg, ob tug neeg nyob ntawd tag li. Ces Caub Kauv Qhais los txog ntua rau ntawd, txiv nyav tawm plaws los tab sis nws txias ua tus tib neeg lawm thiab. Nws tsis ua dab ces yog Caub Kauv Qhais kuj tsis ntshai ces mas no, ob tug kwv tij, koj yuav mus qhov twg? Caub Kauv Qhais tias, kuv lam mus laij nrhiav noj nrhiav haus xwb os. Es tus kwv tij, koj ho mus dab tsi? Wb lawv tuaj nrhiav noj ib yam nkaus thiab xwb. Yog li ntawd, yog li ntawd ces twb yuav tsaus ntuj thiab, mus nram tsev yom, mus xyuas wb tso ib hmos tso, tag kis koj yuav mus mam mus. Tab sis nyav yuav coj mus tua noj nram tsev ntag. Thaum mas nyav coob coob lawm, nyav mas qhov twg nrug nom nrug tswv kiag xwb ces nyav xwb. Ces hu, ntim ntxias mus tua noj thiab lauj. Ces yog Caub Kauv Qhais tsis paub, Caub Kauv Qhais kav xyeem luag hu thiab muaj ntsis tshaib plab thiab mus tau mov noj. Mus los mus mas, kwv tij, niag tsam no yeej tsis tau tsaus ntuj thiab tab sis nws lig lawm, kuv los yuav mus tsis txog twg lawm thiab ces mus los mus, mus xyuas neb ib hmos tso mam mus mas. Ua li ua li ua li, yog lawm mus xyuas wb ib hmos tso, tag kis koj yuav mus qhov twg los koj mam mus koj. Ua li. Caub Kauv Qhais zoo siab hlo hais tias hmo no ces kuv tau mov noj lawm, kuv yuav tsis tuag li lauj. Ces coj Caub Kauv Qhais mus txog nram tsev ces ob niam txiv nyav mas txias ua neeg mas ua zoo li zoo kom yawg tsis paub li. Nws tham pem mas tham ub tham no li zoo zoo siab li ntag. Yawg Caub Kauv Qhais los yeej tsis tau paub txog hais tias ua li yog dab tsi thiab ua cas ho muaj ib yim neeg nyob uas zoo li no puag tom tej plawv zoo li no. Yog zoo no nws thiaj li uas coj los txog ces ib me ntsis ces ob niam txiv nyav txawm zoo siab hlo hais tias yuav tau noj lawm ces tua qaib peb noj koj niam, tus phooj ywg no mas txog tav mam li tuaj xyuas wb, wb tua qaib rau noj ua phooj ua ywg ua kwv ua tij. Ua li los yog zoo siab ces tua qaib peb noj. Ces mam no tua qaib rau noj tag ces ib me chim ces coj mus pw hauv hoob txaj. Tab sis niag nyav niag loj loj los niag tib neeg niag me me aim xwb. Ces coj mus kho chaw zoo zoo rau pw hauv txaj ces ob niam txiv nyav ces xauv qhov rooj khov kho rau ntawd. Ua cas neb ho xauv qhov rooj? Peb teb chaws no muaj ntsis muaj neeg pem thiab es muab xauv khov kho rau tsam neeg lam ua cas rau neb xwb, ua cas rau koj xwb. Phooj ywg, Caub Kauv Qhais kuj xoom xais lawm, kaw qhov rooj khov kho li no, Ub, sib ntxhi sib ntxhi nrov coj kuv qhov yeej poob siab nthav li thiab ntag. Ua cas coj kuv qhais nws mus pw, nws yeej xoom xais tsawv lawm ces nws tsis pw nruab nrab txaj, nws mus pw pob tim ces kaum txaj xwb. Ua li cas ib me chim thaj tsam li ib tag hmo lawm ntag, thaj tsam no lawm. Yog zoo li no, thaum uas coj kuv qhais mus pw ces coj kuv qhais twb tuag zog lawm thiab li. Ces yawg txiv nyav mam li, koj niam, zaum no nws yuav ib teg tuag xya tus qhov twg, nws yuav pom hais tias tsam no wb lub mav hnyav npaum li cas thiab wb heev npaum li cas. Hnub no nws tsis paub xwb, nws twb los nkag rau wb lub xib teg thiab nkag rau wb lauj kaub lawm. Hmo no ces wb maj mam ua zoo zoo, tag kis tso wb mam li tshuav li cas wb mam li khaws coj los ua kua txob xwb. Nws mas ruam heev lawm, nws nkag wb lauj kaub tag lawm lauj no. Ces niag txiv nyav lauj zog rab tuam tsis loj li loj. Ces yawg tsaug zog lawm ces txiv nyav, koj niam na, koj mloog saib zaum no yuav zoo cas ne, yog hais tias nws heev ces wb tuag ntag, yog nws tsis heev ces zaum nws tuag, tag kis ces wb tau kua txob ntag. Ub, koj txiv cas txaus ntshai ua luaj li ntawd. Tsis ntshai, zaum no wb mam tau noj xwb. Kuv mam ua zoo zoo nyas kom nws tsis txhob hnov kiag. Txiv nyav nim nyas zoo zoo los nkag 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 los, nkag los txog ces txiv nyav tib roob tau, txuas tib niag rauj rau, nyav kuj xav hais tias ntshe nws yuav pw nruab nrab txaj li nyav, tus nruab rau ntua nruab nrab ces nws hauv siab tawg plho xwb na. Tab sis ua li cas rau ntua nruab nrab poob no ua nws txaj ntsoov zog ces yawg coj kuv qais ho yam ntshai ces coj kuv qais ho yam txav tim ntug ces nws rau ntua nruab nrab mas toog paj toog paj toog paj toog paj toog paj ua nws ntsoog tag. Coj kuv qais ntshai tsis ntshai zaum no, tub, cas yuav zoo rau yus nyob puag tim kaum txaj no xwb, yus mus nyob hauv ntshe tuag kiag npaj no. Ua li cas ntaus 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 tas ntsiag to. Koj niam, nws nim hais tias tej tuag xya tus, tej tuag xya tus. Twb tsis tuag ib tug nyuag hlob. Tuag lawm koj niam, ntsoog tas lawm. Tej zaum tag kis wb xawb saib puas tau me ntsis los ua kua txob rau wb cov me nyuam peb ntsws xwb. Niag lam hais xwb, niag laj heev yom, laj heev. Twb tuag lawm, tag kis tej zaum kuv sib zog npaum no mas ntsoog tas lawm na. Tag kis wb mam li mus khaws mus pw, txhob qhib rau qhov rooj na. Qhov rooj yeej xauv zoo zoo tib si. Npam no coj kuv qais mus pw, pw tim kaum txaj lawm ces mus pw ntsiag to ib hmo tag kis. Ob niam txiv nyav nim zoo siab hlo. Koj niam, qhib qhov rooj tso es nqa lub phiab ntawm ko tuaj es saib wb khaws puas tau me ntsis ua kua txob. Hwj yawg, hwj yawg, tej tuag xya tus, tej tuag xya tus. Tsam no los wb tej roob rauj tag lawm, ub, nrhiav nrhiav nyuaj thiab lawm. Qhib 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 qhov rooj, tawm hlo tawm plaws los na coj kuv qais tseem he no ntawd. Koj niam, tseem cia cia koj niam. Ua cas, tus phooj ywg, ua li cas tham tham pem ntawd ntshe koj txaj txaj muag wb os. Ntuj, nej tsov tom ntawd tsis txim txiaj, niam ua ntawd ntshe koj ceeb lawm ntshe koj txaj muag rau wb. Yog coj kuv qais twb yeej poob siab nthav hais tias yuav luag tuag ntag, tab sis coj kuv qais tseem ua txoj ua tus me siab loj nteev. Yog, yog, yog tus phooj ywg, yog nej nim xav hais tias ntshe nej yuav tau kua txob no, yog nyuag dog dig laj poob ntshai os, laj poob ntshai laj ua cas twb tsis tau khaus peb tawv. Ub, niam txiv nyav xoom xais, ub, Niag maum nyab txias siab, koj txiv, yog luag zoo dhau lawm, yog luag phem li yus ces ntshe muab luag ntaus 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 npaum no ces ntshe luag twb muab yus loos kiag lawm. Es yus muab ntaus tag npaum no na, ntaus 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 ntaus, yog peb nyab ces ntsoov tav. Hu, tus tib neeg tau luag hais tias tej tej tuag xya tus, tau roob rau loj li loj, teb teb teb, luag nyob luag tseem luag luag, luag twb tsis ntshai. Hu, yog luag siab phem li yus no tuag ntawd na wb na. Hu, koj txiv, kuv twb hais tias kom koj txhob thab txhob thab, txog txij luag sau hais tias tej tej tuag xya tus ces yog siab phem li yus ces muab xyuas ces wb tuag ces wb cov me nyuam tuag tas li os. Yog lawm yog lawm koj niam, txaus ntshai ua luaj li os. Tsis li no thiab. Ob niam txiv nyab tias, tus phooj ywg, koj hnub no tsis muaj dab tsi lawm, tab sis koj nrog wb mus rho ntoo na. Yog hais tias wb mus rho ntoo ho yog koj tseem rho yeej wb thiab no ces wb cia koj mus tiag, ho yog koj rho tsis yeej wb ces wb muab koj ua kua txob kiag hnub no ntag hos. Cov kom qhov paub hais tias wb txom txom nyem ces dag noj dag haus no xwb ces txog twg tseev twg tuag twg tseev twg mas ua li mas. Tab sis tua maum qaib rog rog peb noj lauj. Noj noj maum qaib rog rog txaus ces lawv muab tom noj tuag kav liam. Tua maum qaib rog rog peb noj peb thiaj mus. Yog nej tseem tsis tua maum qaib rog rog rau peb noj thiab peb yuav tsis nrog nej mus na. Ua li ua li ua li, wb mam li tua maum qaib rog rog koj niam, maum qaib tas zes rog rog. Tua maum qaib rog rog noj ces noj noj mov tag ces lawv pais rho ntoo. Pais pais txog pem tom ib lub hav ntoo muaj ib tsob ntoo loj kawg, loj nkaus cov thoob dej. Ces rho tsob no ntag na, rho ho yog koj tsis yeej wb ces tej zaum koj txhob tu siab es wb yuav muab koj ua kua txob sub ntag. Ho yog koj tseem ho rho yeej wb lawm ces wb mam li tso koj mus raws koj li lub siab xav kiag mas. Ua li lawm mas, saib txhob raws nej yuav rho no mas neb tos kuv nce mus txog saum ntsis tso es neb mam rho. Ua li ua li, tsis nce tsuag tsuag. Ua li cas yawg nce mus txog saum ntsis ntoo ces yawg tuav kiag lub ntsis ntoo saud. Yawg mam xaj ob tug niam txiv nyav hais tias, Rho lias, rho lias, es neb rho hauv ko kuv rho saum no ntag. Yawg tuav lub me ntsis ntoo saud, Rho lias, rho lias. Ob niam txiv nyav rho hauv paus, yawg tuav lub ntsis ntoo saud mas, Rho lias, rho lias. Ob niam txiv nyav ces dawm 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 lais kiag, Neb ua zoo os, tsam kuv poob ces neb tuag tag nrho ne. Ua li ua li, wb mam ua zoo kawg xwb. Ces npaj no rho tau tus ntoo, neb maj mam tso, tsam kuv poob ces neb tuag tag nrho na. Ua li ua li, maj mam tso, koj txiv maj mam tso, tso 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 zoo. Hu, koj txiv, luag keej tiag tiag, luag ib leeg xwb na luag muaj peev xwm rho tau thiab na, ua cas wb twb ob leeg, wb tseem ho yuav rho nyuam qhuav rho tau na. Hu, mas luag muaj zoo tshaj lub, wb ob leeg thiab lauj, nws ib leeg twb rho lauj. Tab sis niag tsiaj no mas niag tsiaj ruam ruam luag lam khav theeb xwb, niag ruam ruam, peb leeg rho ib tug nyuag ntoo xwb los tsuav yog nws ib leeg nyob saud lawm ces maum nyav twb hais tias nws ib leeg xwb nws twb rho tau lawm, wb ob leeg thiaj rho tau. Ob niag niam txiv nyav rho lub hauv paus nws tuav tau nyuag ntsis xwb. Yog zoo li no, thaum muab rho tau los txog, yog niag yawg na, hais no rau koj, yog peb kwv tus ntoo no mus tsev ho yog hais tias Koj tseem kwv tau mus thiab mas wb tseg koj ntag. Koj kwv tsis tau mus ces wb muab koj ntxuag cawv kiag kib rog xwb. Ua li ua li ua li. Tsuag tsuag li, tsuag tsuag li, neb loj neb tuaj tag paus, kuv tuaj tag ntsis, tsuag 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 tsuag. Ces nce hlo mus zaum saum tus ceg, ob niam txiv hnyav kwv tag paus mas hnyav tsis hnyav mas kwv ntog kwv ntog los lawm, yeej zaum saum ceg. Ces muaj kas xaj rau hais tias, neb ua zoo, tsam kuv poob ces neb tuag tag nrho ntag. Ua li ua li, maj maj mam xwb. Niam txiv hnyav muab luag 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 los txog tsev, neb maj mam tso, tsam kuv poob neb tuag kiag. Wb maj maj mam tso. No ob niam txiv hnyav muab tso twj ywm, hu, ua cas luag yuav muaj zog tag npaum. Luag ib leeg xwb na, luag tseem kwv tau los txog thiab, wb ob leeg na hnyav tag npaum no, yuav ob luag los tsis txog. Koj txiv, luag muaj zog tiag tiag. Koj txiv, yog luag tsis tom wb xwb, yog luag tom wb ces wb tuag ntawd. Txhob tham tham tso mus. Niam txiv hnyav hais tias, koj niam, twb tsis tau tag tswv yim, kuv tseem yuav nrhiav lub tswv yim zoo tshaj plaws qhov wb yuav tau nqaij noj ntag. Neb ruam zoo li ntawd ces hnub wb mus ua lub tswv yim kawg kiag ces nws tsum raug wb noj lawm na. Niag neeg ruam ruam na. Hais li ntawd thiab xwb. Ces nws thiaj mus muab tua maum qaib rog rog noj tsam mus. Hmo ntawd los pw ib hmos tag kis, yuav tsis kam ntaus, ntaus tsis tuag ne. Ces pw ib hmos tag kis tso yuav mus ua txoj hauj lwm tom ntej tau, yog koj tsis yeej wb, muab koj txeeb rog xwb. Yog hais tias koj tseem yeej wb thiab, yog wb yuav ntim phaj tshab rau koj li tso koj mus. Ua li ua li, ua li cas los tau, tso cai nej ua xwb, tsuav nej muaj tswv yim xwb. Tab sis tua maum qaib rog rog peb noj, yog tsis tua kuv tsis pais thiab. Koj niam, li cas los yeej laib noj, ces tsis tua maum qaib rog rog wb noj tso, tua rau peb noj tso, peb yuav coj mus tso peb mam li mam noj li tom qab na. Ces yog pov khawv tshaj qhov uas noj maum qaib rog rog. Ua li lauj. Hnub ntawd ces ntim noj mov tsau tsau tag ces noj maum qaib rog rog tsau tsau plab tag ces hnub no lawv thiaj pais ces, hnub ntawd ob niam txiv hnyav com los mus nce rau pem roob zeb lawm tiag os. Nce hlo pem roob zeb ces mus txog ntua pem roob pob zeb pem hauv cov pob zeb uas luaj plab hlau ncej puas pawg lug mas nte lub nte dwb ruj ntsuab xwb xiab xwb. Ua, hawj ywg, ob niam txiv hnyav, hnub no ntag yog txog caij wb yuav noj koj lawm, koj yuav ntse npaum li cas hnub no tej zaum koj yuav ua tsis tau lawm. Hnub no yog koj tseem yeej wb ntswj zeb na, peb ntswj pob zeb, ho yog koj ntswj tsis laiv ces wb muab koj ua ntxuag cawv kiag. Ho yog hais tias wb ho ntswj tsis yeej koj thiab ces wb ua ib siab nyoo koj tso koj mus kiag. Tiag los dag na, tiag, no ua li cas los ua, tab sis no peb ntswj pob zeb xwb tsis ua tsi. No mus txog pem roob zeb os, qav quam zis qees, qav tej niag kis pob zeb ntsuab xiab, niag pa, muaj tej lub niag pa zaj nyob puag pem tej roob qav quam zis qees no. Mus txog ntua ces ob niam txiv hnyav tag nkaus hlo leeg lub pob zeb. Cauj Kauv Qhais, koj ntsia ntawm no na, wb yuav ntswj zeb rau koj ntsia ntag. Yog koj tseem ua tau tshaj qhov no thiab yog li wb yuav tso koj mus, yog koj ua tsis tau tej zaum wb yuav muab koj tua noj qhov no ntag. Ua li ua li ua li. Ob niam txiv hnyav lug zog tim pa zaj, pa zaj qav quaj zig qees, nkaus hlo tau leeg lub pob zeb los txog ntua. Koj ntsia na, zaum no koj yuav heev npaum li cas heev, paub hais tias li cas los koj swb lawm, tab sis koj ntsia na. Ob niam txiv hnyav, niam txiv hnyav tib ntswj txiv hnyav lub zeeg tshawm ua hmoov taws rau ntawd. Zoo li no ntag, niag maum hnyav tib ntswj maum hnyav lub teb ua hmoov pob zeb zeeg tshawm rau ntawd. Ob niam txiv nyav zoo siab. Hnub no ces txog wb caij noj lawm, tej zaum wb yuav tau noj koj na, paub hais tias koj tus neeg ntawm kom koj tsis muaj txuj tsi, koj yuav tsum swb hnub no lawm. Ob niam txiv nyav tsuas hais tias nim luag ntsia ntsoov pem ntuj yuav tom noj nqaij. Cov kuv qhais xam zoj qhov twg tsis muaj, qhov twg tsis muaj, ua yus neeg dag xwb. Yog li zaum no yuav raug tuag lauj, ab yog ua cas ne? Ab nco txog lub niag qhaub ci nyob hnab ris zoo nkaus lub niag pob zeb thiab. Thaum los tau lub niag qhaub ci coj los txog ntua, tuav nkaus ob tug, neb heev diam neb ho ntsia ntawm no na. Ua li los mas, ntswj ntsia ntsoov ntag, tib tswj lub niag qhaub ci ua nws lub niag lwj lwj ces ua kua si laws dej si laws rau hauv lawm. Ces maum nyav, nws, koj txiv, kuv yeej kuv hais lawm hais tias kom tsis txhob thab thab, tej neeg no tsis yog neeg dog dig. Wb es nyuam qhuav ntswj ua hmoov xwb na, es nws muaj peev xwm ntswj ua dej kiag lawm na. Yog koj txiv, tsis tau lawm, yog koj tseem thab ntxiv tuag ntawd koj txiv. Kuv tsis pom kuv lub nkauj ua, wb es nyuam qhuav ntswj nyuam qhuav ua hmoov xwb, luag tej ntswj ces ua dej kiag na. Kuv paub lawm hais tias luag txuj loj tshaj wb lawm. Yog zoo li no luag tsis tom wb xwb, yog luag siab zoo heev lawm. Luag twb tsis ua cas rau koj na. Ua li cas wb tab niam hais lwj rau yawg tas li tas li, tam sim no luag txuj loj tsis loj. Wb txuj ci ces yawg ntswj ua hmoov no mas tau, tab sis yawg ntswj kom ua dej li ne ntswj tsis laib os. Cia li tso mus na koj txiv na. Niam txiv nyav ntsia ntsia tas, ua li ua li ua li, kuv los tswv yim tag nrho li no lawm thiab. Rau qhov hais tias kev ntswj zeb no peb nyav thiaj ntswj tau, tab sis ua cas tus tib neeg no tseem heev tshaj plaws, tseem ntswj tau ua dej lawm thiab ces tej zaum yog ua mus los paub hais tias yuav swb tus neeg no lawm. Ces ua ib siab tso koj mus na. Kuv, nej tsis mus ntim mov ntim qaib, qaib, tua qaib ntim su rau kuv ces kuv muab neb ntsais rau hov ntag hov. Kuv muab neb ntsais ces muab neb cov me nyuam ntsais ces kuv mam ua ib nra ris pais ntau hov. Neb xav ntshe nej yuav txaus kuv noj. Maum nyav tias, ne, koj txiv os, kuv twb hais thaum lub hauv paus lawm hais tias kom txhob thab no lawm, tsam no koj thab thab txhaum lawm, tus no tuag lawm no. Ces noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom mloog, yav dab neeg hais los mus xaus li no, sawv daws ho tiv soj mloog rau yav tom ntej uas yuav mus rau lawv yuav ua rog tom ntej no, yuav ua rog loj kawg nkaus thiab yuav zoo mloog thiab yuav txaus ntshai heev na. Sawv daws sib ntsib dua rau lwm daim na mog. Noj qab nyob zoo neb.